grabe ka, sobrang kusog-kusog pa yung ulan guys, oh. Guys, oh, grabe, sobrang kusog. Sobrang kusog. Sobrang kusog ang ulan karon guys. Grabe, as in. Grabe, oh. Grabe good guys. Sabay isa guys, sabay isa guys. Hello guys. Isa Tete! kat yung post. Grabe, kusugan yun. As in. Look, Traffic noon pa. siya naman yun, traffic naman eh. Oh, dili, ikaw naman dito guys. Grabe, as in guys na guys, oh. Nang sapa. Ilog sa sapa. Nang ilog sa sapa guys, oh, tanawan nyo guys. Pikit ba yan? Oh, di ba, tubod? Tubod. Oh, basa na siya ng kumbat. Oh, di ba? Basa na siya ng kumbat. Grabe. As. Grabe, kusuka guys sa ulan guys. Oh, grabe. Oh, tugnaw kayo. Bagyo ni guys. Kanin low pressure. Grabe as in guys. Kusog kayong ulan. Oh. Eh, natunog na siya, oh. Yun guys, no, lagi mag-ingat. God bless. Bye bye.